Tuni zan na hawh khup ciang na sai hong le cin. Sum tampi kingah ding a bang kin zin din hia le maw. Aw, tuni a kong paina vai bel kong dot nop uh thu pawlkhat om ahih cianga bangbang ta leh i masuan bel kin loh ciam kei na, pu kiangah va pai peuhmah dih ni cia hong pai ve ung aw. Tua na ton ta pai dong pong le cin ken dong thu tam thei se ka thei tong gen ti le veng ina hong dong pong ve hai le ve. Aw, dot theih diam le nuam hang e. En le pu nang koi khua pan suak a bang kuma suak na hia le? Kei bel 1933 kuma Laliu khua suak hi na. Ka pa bel Lian Khua Ung hi na, ka nu pen Nuam Za Nia hi. Tua khit teh ua ka pu bel Pu Khai Za Deng hi na, Pu Khai Deng Kitap, Khai Deng Deng, Deng Za Hau ka min hi. Ai te ta zong ina 1985 kum te bel hih Tedim ah a na teng to sang hi veng in. Tua le pu, tua nang suah kum kim pawl ina no bang pawlpi ah om na hi ua le? Tua i suah kum i naupan lai na i pu i pa biakna dawi mah kibia ven cin, tua khit ciang ina dawi biakna khit ciang ina Pu Pau Cin Hau ina biakna phuanna, tua biakna pen Beltung kicin, tua Beltung sungah na na zui kai ve ua. Tua le pu nang Beltung paninah bang pawlpi tengah ki-ap a, tu laitak dinmunah bang pawlpi ah na om laitak uh ahia le? Beltung biakna pana Siangsawn pawlpi ah kizui to inah Siangsawn pan leuleu a pen RC pawlpi ah na na zui to suak mai kai ve ua. Tua le pu nang dawi biakna paninah RC ciang na tuntohna thu a tangthu thei nuam veng aw. Amah dawi biakna pana i kahto khit tak cianga Pu Pau Cin Hau inah mangmu theih ciangna kamsanna thu ngah leuleu inah Pasian ah nipi ni pen nasia tak ma siangthosak ding ci hi. Tua hi cianga tua nipi ni siangthosak theih nadinginah nipi ni peuhmah inah puan sawp lo ding ci hi. Tua cianah an su thei lo ding, nahtangte la lo ding, tua cianah maite na leng lo lo ding cih thu a kingah tak ciah khuapiten tua bang thu peuhmah Pasian ngen lo ding hi ong ci khong hi. Pu Pau Cin Hau bangin dai zong khua sungah zu a sim cianga hai ne ne khit cianga ciah lelinah nitang lai cianga khuapite banginah tua Pu Pau Cin Hau zong ciah baihna luanluan me ciah zong vui phan thei lai ve maw. Tua khit cianga Pu Pau Cin Hau mah inah Pasian na zukham nemnam beh lo te ciah man na tuamtuam hong vaihawm mai ve. A vaihawmna sung paninah zukham theih phadiakna pen lutzu a sung kikham theih phadiak te cinah Pu Pau Cin Hau na lutzu phiat pai ve maw. Tua khit cianah siatvatna zong kikham hamtang a te cinah siatvatna phiat pai hi. Tua khit cianah puzu kholhna zong zu kikham hamtang a te cinah puzu kholh zong phiat pai ve maw. Tua khit ciah sihna zong zu kikham hamtang te cianga sihna i sigalna i zubelte seh thum suaina seh khat pen misivui nia nesak. Tua cianah seh khat pen handal nia nesak. Tua cianah seh khat pen hansak tan nia nesak. Tua teng a bawl cianga kisiangthoi ta zonga tua bang a zuruh ten bel za nuam lo inah vui phan veve ai ve. Tua banah mo lak poina tu kiseina Pu Pau Cin Hau inah sikhan khat khung leuleu ve. Tua mah sikhan pen mo late i a kuan lamte i zu bel khat. Tua khit cianah inntekte a i bel khat. Tua tegel khaih dinginah khuapi tanu tapate le i tuitate na zulak zubel tungah om nawn lo tua zong a maisak lian ahi ve. Tua cianga a siangtho mahmah e. Hi thei le bel Pu Pau Cin Hau inah zu ngawl leng a deih lua a lau piana a hem gengen na a tua ci le lua taka ci le. Na ten na le sum tua ci. Tua sum nang tun a lai pian na le a siangsawn hi pian pong ngon he la pong pon ci le. Oh, tu laitak siangsawn ka siangsawn a tua a siangsawn na le bel a muaman mahmah le hua kum peka siangsawn Pu Pau Cin Hau a pua ci a a pu mahmah zong a siangsawn nia khuapite gilo a hong nawl khi hi nu a tua cianga kilalaih cianga tua khit cianga RC a kisuak cia nanga pen a man mahmah hi ve. Tua tham lo a tua a lai pian Te in a tua a siansuan thu nial mahmah, amau zu deih mahmah cianga RC a kizui khit tak cianga Keptapa bang RC pawlpi upa hi a, tua RC pawlpi sungah pen sina nopna zu bel ka thei lo. Ci thei zagam bek lat ci cih cianga Laipiante heh mawk in a, a zu duai cianga khat vei U Kai Go le Pau Lian Za Ung, ka pa kiang pan kei zong thei kei ve. No RC te in a, sina nopna zu la thei lo na ci uh, na thangkhuaite na ci humte zu bangin a kilup thei kei nawngkai hi. Tua ciangin a tuni a kipanin a sina nopna thatang bek a kipha ding, bangmah kila do ding, cin thung sungai ve. Tua pen ka pa khasia mahmah. Tua khit teh Zang Khup Khan Dai tanu khat si in a, Pi Dim Ngaih Man lungphamawh in a, thangkhuai tawi hang khawng a laksuk le Zang Khup Khan Dai in a, huan khan lo a paihsak ve pai ve, a khau paih mahmah in a, Laipiante pen gamtat mahmah in a, a kilau mahmah, a kikihta mahmah ve. Tua khit ciang a tua ci banga pai toto in a, kum 3 bang ciang amau zong hi liang kei ci in a, thung sung kik in a bangbang zong in a, sina nopna phak thei peuhpeuh, ci thei zagam tawh kipha ni ci a thung sung kik tua kipan Lalu khua a kilem kim suak kai ve maw. Tua ciang a Laipia, Siangsawn i cih pen Tangkum pek a piang hi in a, tua no sungah pawlkhatte in a Laipian sungah um pha lo ahih cianga khat vei zong kum lui lamah Sia Khup Zang kei kiangah pai in a, a le Pa Hau aw, a tua a Siangsawn pen a om takpi ahi maw le ci nong dong hi. Om taktak ken Sia Khup pia a, Sia Khup pia hi om lua hi, Pupa Cin Hau phot hi. Ko zong Siangsawn hi kung, tua Siangsawn sungah ko inn guk bek pha ko cianga lawmte inn sawm sawm pha cianga amau zu duh la nawngkang sa in a kitawngtawng in tua tak cianga 1968 kum cianga nawngkang la in RC sawl leng RC pen zong zu ngai khat bang thei cia cia cia. Tua kipan RC a suak ziau thu zong a suak thei lo. Tua ciang RC sungah zong zu kideih lo in tun zu tang tam mahmah ta. RC zu lo tam mahmah pen zong ne lo. Zu na kei leng kipil zaw hi lel hi. Zu kithei zaw hi. Pasian tawh kinai zaw hi. Zu nek la ciang bel dawi tawh kipuak hi lel bang. Dawi mangpa pawlte hi zu nek. Tua na ni bel lo sung ah. Tua ciang hi lel. A Pasian deih ziang tua hi maw kai. A Pasian deihna tua hi bel maw. Zu bel a kideih nawn lo hi bel. Ko kan nu bangin a zu bel tung teng sanggamte te go pai bel. Zu bel zong om nawn lo. Um teng zong a kisak. Tua hi, nang a pen na bia na Siangsawn na le Tangkum a Pupa Cin Hau phot ci in a, a man mai a om mai hi le, tua bang a pen ci kai ve. A yang tua kong gente pen, hi tua takin a kum 6 kum 7 bang thapan ding ahi zong a pen, ken tawmtawm hem thei na yang a, Laipian pawlpi ten ka pa kiang a, sihna nopna ah zu bek kideih a, a dangte deih lo ci ta ka pa heh mahmah in tua a ci uh Laipian sungah zong Pupa Cin Hau in a, zu lak dan a khunsa, mopuai zong zu lak dan a khunsa napi tua teng mang i la hong tua cih pen ka pa heh mahmah in a, hoih takin a na ciamteh in cia ka pa in tua tak a hong hilh a, laibu sungah ka ciamteh hi ei. Tua ka laibu zong om lai ei. Tua dan ahi ve. Tua le ka pu in zong na sa mahmah hi. Na sa, a khasia mahmah hi ve. A heh mahmah hi ve. A heh pah mahmah hi ve. Ko tu tawm bek a sa a, a bang ci dan tui ding a cin i lung bang na nop lo hun om pian. Tua nong gente ka lungkim mahmah hi. I lung nuam in a, i upna mahmah zong. Ai takpi mahmah ci ei zong leitung ci le sa tawh i ciang a, tu nang a nungta lai hong suak, tua nang nungta lai sung pa ko kong dotna tungtawn hih banga nong genna thute ka ngaihsut uh teh, naktak tin thukho panna hi, hi ten bel nuam mahmah ing a. Mailam hun ah nang zong kum tampi hong nuntakpih inla, Siangsawn Pasian sung mah zong khut kilen in a khatvei i sem huan buang kei de. A tua bang ahi mah ke, hih kong gen khempeuh pen ka zuau mal khat zong om lo hi e. A man a ka gen de. A kuamah gum tuam lo, kuamah pai tuam lo ka hi he, a man a ka gen hi lo. Hih tawh bangah midang tang nuamte lo, mi taih nuamte lo, ke a man bek gen. Thuman tawh ka gamtat mah bangah.